Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie. Chcę Wam pokazać przedstawienie Pana Jezusa przebywającego 40 dni na pustyni. Jak mówi Pismo Święte, 40 dni przebył na pustyni, kuszony przez szatana. To czytamy w Ewangelii Marka. Pan Jezus 40 dni pościł i przebywał na pustyni przed swoim nauczaniem. Piękny wizerunek. Pan Jezus przebywa na pustyni. Chciałem Wam pokazać, drodzy widzowie, te przedstawienie naszego Pana i Zbawiciela. Pozdrawiam Was, życzę Wam dobrego popołudnia, pięknej soboty. Bądźcie zawsze szczęśliwi. Niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają, a Pan Jezus zawsze Was prowadzi i Wam błogosławi. Pozdrawiam Was, Piciu. Pa, pa.